פיין, אונז האלטן דא דף י א עמוד א', אונז האבן געזען אין די משנה אזוי, מיר געזען אין די משנה אז כל הזבחים ש וואס נשחטו שלא לשמה, די הלכות זענען כשרים ולא עלו לבעלים לשם חובה, חוץ מן הפסח און מן החטאת, רבי אליעזר אומר אף האשם. אונז זעמיר געווען busy מיט דעם לעצטע פאר טעג, לעצטע וואך א האלב בעצם, אונז גיימיר האפענטליך יעצט ענדיגן די משנה און גיין און גיין אביסל ווייטער, אבער איז דא נאך א דעה אין די משנה, רבי יוסי, איז האבן מיר צוויי דעות אין די משנה וואס מ'גייט היינט קעיר נעמען פון, די ערשטע איז יוסי בן חוני, יוסי בן חוני זאגט אז אזוי ווי א פסח, so לאמיר פשוט געדענקן ווי אונז האלט מיר דא. איינער קומט אריין אין בית המקדש און ער ברענגט א שלמים, אדער א עולה אדער א תודה, יא, any קרבן, און ס'איז שלא לשמה, וואס איז די הלכה? ס'איז שלא לשמה איז עס כשר ולא עלה לבעלים לשם חובה, ער דארף ברענגען נאך איינס. אויב ס'איז א חטאת אדער א פסח, איז דעמאלטס איז עס פסול אינגאנצן. זאגט יוסי בן חוני אזוי, אזוי ווי א פסח און א חטאת לשם עולה, לאמיר זאגן איינער ברענגט א פסח לשם עולה אדער א חטאת לשם עולה, אדער לשם שלמים, איז די הלכה אז ס'איז פסול, ווייל חטאת און פסח שלא לשמה איז פסול, אזוי אויך ווען איך ברענג א עולה אדער א תודה אדער א שלמים לשם פסח און לשם חטאת איז עס אויך פסול. ס'גייט ביידע וועגן. שטימט? אזוי ווי א חטאת לשם עולה איז פסול, אזוי אויך די עולה לשם חטאת איז פסול. דאס זאגט יוסי בן חוני. אמר רבי יוחנן, יוסי בן חוני ורבי אליעזר אמרו דבר אחד. רבי אליעזר איז מסכים צו יוסי בן חוני. רבה אומר, באחרים לשם חטאת פליגי. בנוגע קרבן פסח איז ער מסכים, אבער בנוגע חטאת, דארט האלט יוסי בן חוני אז גייט ביידע וועגן, און רבי אליעזר האט האלטן אז א עולה לשם חטאת איז נישט קיין פראבלעם. so, עולה לשם פסח בזמנו, יא, די פראבלעם פון אינזין האבן א קרבן לשם פסח איז נאר בזמן פסח. so, א עולה לשם פסח בזמנו איז איז דא אזוי. די תנא פון אונזער משנה האלט ס'איז כשר ויושר, meaning ס'איז כשר ולא לבעלים שם חובה. יא, וואס רעד איך דא פון? איך רעד פון א עולה בזמן פסח לשם פסח. so י ד נאכמיטאג ברענגט איינער א עולה אין בית המקדש און ער האט אינזין לשם פסח, די הלכה איז אז ס'איז כשר ולא לבעלים שם חובה. לויט יוסי בן חוני איז עס פסול, לויט רבי אליעזר איז עס אויכעט פסול. פארוואס? ווייל אזוי ווי א פסח לשם עולה איז פסול, אזוי אויך די עולה לשם פסח איז פסול. איצטער, די שאלה איז, וואס איז מיט א גאנץ יאר א עולה לשם חטאת? לויט די תנא קמא איז עס בסדר גמור, לויט יוסי בן חוני איז עס א פראבלעם. פיין. גיימער. איז אונז האמיר, אונז האמיר יעצט אנגעהויבן. איז יוסי בן חוני זאגט, איז אמר רבי יוחנן, יוסי בן חוני ורבי אליעזר אמרו דבר אחד, רבה אמר באחרים לשם חטאת פליגי דתניא, הפסח שעיברה שנתו. דא דא א פסח וואס איז געווארן דרייצן חדשים אלט. די בהמה איז געווארן דרייצן חדשים אלט, י א עמוד א'. די בהמה איז געווארן דרייצן חדשים אלט. איז יעצט קען מען אים שוין נישט ברענגן אלס א קרבן פסח. okay. ושחטו בזמנו לשמו. יעצט וואס איז ער געווארן? פרעג איך אייך, א פסח וואס, א פסח וואס איז געווארן דרייצן חדשים אלט, וועלכע קרבן identify ט ער אלס? כ'האב געזאגט הרי זה פסח. שטימט? כ'האב געזאגט הרי זה פסח. יעצט, א פסח, יעצט איך האב גענומען א בהמה וואס איז 11 חדשים אלט, און אויף ט"ו בשבט, און איך האב מפריש געווען אלס א פסח, דו ווייסט וואס? לאמיך, מען גייט מיך נישט מאכן די משוגעת דא, so מען גייט זאגן אזוי, איך האב גענומען א בהמה אויף ט"ו בשבט, און איך האב מפריש געווען אלס פסח, און מיין חשבון איז געווען אז די ערשטע טעג פסח ווערט ער 12, 12 חדשים אלט, בסדר, ערב פסח איז ער נאך אונטער 12 חדשים אלט, למעשה איז געווארן עיבור יאר, beautiful, געשמאקע מעשה, געווארן א עיבור יאר, קומט אויס אז מיין פסח גייט יעצט זיין ערב פסח עלטער פון 12 חדשים, ער איז שוין נישט eligible פאר פסח, וואס ווערט ער automatically? א שלמים. יעצט קומט ערב פסח און איך ברענג אים. איך לשם פסח, האב איך יעצט געברענגט א שלמים לשם פסח, וואס די הלכה? א שלמים לשם פסח בזמנו איז לויט די תנא קמא פון די משנה, בסדר גמור, כשר. אוודאי א פסח איז ער נישט, איז א כשר'ע שלמים. ווייל כל הזבחים שנשחטו שלא לשמה, כשרים חוץ מן הפסח ומן החטאת, ס'איז נישט קיין פסח, איז א שלמים. און ממילא איז אפילו דו האסט יעצט געברענגט א שלמים לשם פסח, איז לויט די תנא קמא איז נישט קיין פראבלעם. לויט יוסי בן חוני איז עס יא א פראבלעם. יוסי בן חוני זאגט אין די משנה, אזוי ווי א שלמים, אזוי ווי א פסח לשם שלמים איז א פראבלעם אזוי אויך א שלמים לשם פסח איז אויך א פראבלעם. לאמיר זען די משנה די ברייתא. תניא, הפסח שעברה שנתו, די פסח וואס עברה שנתו ממילא איז ער געווארן א שלמים, ושחטו בזמנו און ערב פסח האט מען אים געשחטן לשמו לשם פסח, וכן, השוחט אחרים לשם פסח בזמנו, איינער וואס שעכט any אנדערע קרבן, ער ברענגט א עולה, א תודה, א תודה קען מען נישט ברענגען ערב פסח, אבער. יא, וועגן די חלות, מען טאר נישט ברענגען דאס, וועגן דעם זאגט מען נישט קיין מזמור לתודה ערב פסח. so, א איינער וואס ברענגט א א עולה, אדער א שלמים, אדער א אדער א any אנדערע קרבן, ער ברענגט ערב פסח בזמנו און האט אינזין נישט קיין פסח, ווי די הלכה, רבי אליעזר פוסל ורבי יהושע מכשיר, איז רבי יהושע די טענה בעצם אזוי ווי אונזער משנה, פארוואס נישט? איז א עולה, א עולה שלא לשמה איז okay. רבי אליעזר איז אזוי ווי זאגט אזוי ווי יוסי בן חוני, אז ס'איז א two way street, אזוי ווי א עולה, אזוי ווי א פסח לשם עולה איז א פראבלעם אזוי אויך א עולה לשם פסח בזמנו איז א פראבלעם. אמר רבי יהושע, איך פארשטיי נישט. רבי יהושע מאכט א שטיקל קל וחומר. אם בשאר ימות השנה שאינו כשר לשמו. טו בשבט. וואס דעמאלטס א פסח לשם פסח איז א פראבלעם. ווייל דו קענסט נישט ברענגען א קרבן פסח אויף טו בשבט. so, א קרבן פסח איז פסול לשמה שלא בזמנו. און אחרים זענען כשרים לשמו. אויף טו בשבט, לכולי עלמא, איינער ברענגט א שלמים אדער א עולה לשם פסח איז נישט קיין פראבלעם. ווייל ס'נישט דא יעצט קיין פסח. אפילו יוסי בן חוני איז מודה אז ס'נישט קיין פראבלעם. און רבי אליעזר. די גאנצע פראבלעם איז נאר ווען איך ברענג בזמן פסח א אנדערע קרבן לשם פסח. אבער ווען דו ברענגסט טו בשבט א קרבן לשם פסח איז okay, בסדר גמור. so לאמיר לאמיר פארשטיין. דא איז דא א קרבן וואס מען קען אים נישט ברענגען לשמו א גאנץ יאר, און any קרבן וואס מען ברענגט שלא, און any אנדערע, איז אזוי, ווען דו ברענגסט אים לשמו א גאנץ יאר איז ער פסול, ווען דו ברענגסט א אנדערע קרבן לשמו א גאנץ יאר איז יענע אנדערע קרבן כשר. פשט איז אז א עולה לשם פסח איז כשר אפילו ווען א פסח לשם פסח איז פסול. איז קל וחומר אז ווען א פסח לשם פסח איז כשר איז זיכער א עולה לשם פסח כשר. כאפ זי ער קוקט עס אן ער קוקט ס'איז אביסל א funny קל וחומר און רבי אליעזר גייט אים גלייך זאגן פארוואס אבער ערשט דארף מען זען ווי אזוי ער present עס ער present עס אזוי אויב א עולה לשם פ א עולה לשם פסח איז כשר אפילו ווען א פסח לשם פסח איז נישט כשר קוק ווי כשר א עולה לשם פסח איז ער איז אזוי כשר אז אפילו ווען א פסח אליין איז נישט כשר אלס פסח אינמיטן יאר איז די עולה כשר אלס פסח, איז קל וחומר ווען די פסח איז יא כשר אלס פסח, איז אוודאי די עולה כשר אלס פסח. זאגט דער רבי אליעזר צוריק ניין, precisely דאס איז די ווארט, דו ווייסט פארוואס א עולה א עולה איז כשר לשם פסח? ווייל א פסח איז נישט כשר לשם פסח ווייל ס'איז נישט פסח, נאר וועגן דעם איז א עולה כשר לשם פסח. ניין, ווייל ווען ס'איז נישט זמן פסח דעמאלטס איז בסדר, דעמאלטס קענסטו אינזין האבן לשם פסח. דעמאלטס כאילו די פסח איז נישט בעולם בכלל, ס'נישט דא אזא קאנצעפט. אבער ווען א פסח איז real, דעמאלטס איז עס א פראבלעם. יא, דו הערסט וואס ער זאגט? דאס וואס רבי אליעזר גייט אים צוריק ענטפערן. אבער אונז גיימיר ערשט זען רבי יהושע. אמר רבי יהושע, אם בשאר ימות השנה שאינו כשר לשמו, איז אחרים כשרים לשמו, איז בזמנו, ערב פסח שכשר לשמו, וואס א פסח איז כשר לשם פסח, אינו דין אז שיכשרו אחרים אז די עולה זאל זיין כשר לשמו. אמר לרבי אליעזר, פאר רבי אליעזר גייט אים צוריק ענטפערן דאס וואס איך האב דיר געזאגט, גייט רבי אליעזר אים נעמען אויף א ride, גייט אים רבי אליעזר זאגן, מורא'דיגע קל וחומר, דו ווייסט וואס, לאמיר גיין א step ווייטער מיט דיין logic, לאמיר נעמען דיין logic ביזן סוף, אוי חילוף הדברים, מה אם בשאר ימות השנה, שאינו כשר לשמו, כשר הוא לשם אחרים, איז אזוי, אויב בשאר ימות השנה, איז א עולה לשם פסח איז דאך כשר, אזוי ווי מ'האט שוין געשמועסט. און וואס איז דעמאלטס? איז ווען א עולה איז כשר לשם פסח, פשט איז אזוי, ווען א פסח איז נישט כשר לשם פסח, און וואס איז די הלכה אינמיטן יאר? איז די פסח אליין כשר לשם עולה? קענסט אריין מאכן, רבי אליעזר זאגט איך גיי מיט דיך אזא קל וחומר, מה דאך ווען א פסח איז נישט כשר לשמו, איז ער יא כשר לשם שלמים? ווען דו נעמסט די פסח און דו האסט אים זין לשם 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 שלמים, וואס איז די הלכה? איז כשר. איז מה דאך ווען אז א פסח וואס די וואס איז נישט כשר לשמו, און דו ברענגסט אים און דו האסט אינזין לשם א אנדערע בהמה, אדער לשם א אנדערע קרבן, אפילו נישט שלמים, אפילו לשם עולה, וואס איז די הלכה? אז ס'איז כשר, ס'איז כשרים ולא לבעלים שם חוב, יא? וואס גייט געשען איז, אז ס'גייט זיין א כשר'ע שלמים, right? אינמיטן יאר. איינער אינמיטן יאר ברענגט א פסח און האט אינזין לשם עולה, וואס וואס געשעט? איז כשר. ס'איז נישט קיין עולה, ס'איז א שלמים, אבער ס'איז כשר. איז אזוי, מה דאך ווען ווען ער אליין איז נישט כשר לשמו, איז ער כשר פאר א צווייטן. איז קל וחומר ווען ער איז יא כשר לשמו, איז ער אוודאי וועט ער זיין כשר פאר א צווייטן, און אויב ערב פסח וועסטו ברענגען א קרבן פסח און וועסט אינזין האבן לשם עולה, עט ער זיין כשר. based אויף, און אוודאי דאס איז נישט אמת, ווייל א פסח בזמנו איז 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 גארנישט, איז garbage, איז פסול. איז דיין קל וחומר מאכט נישט קיין sense. פיין. איז אמר רבי אליעזר חילוף הדברים אם אין בשאר ימות השנה שאינו כשר לשמו פסח לשמו איז נישט כשר איז הוא לשם אחרים איז יא כשר איז לשם אחרים איז כשר לשם אחרים דאס מיינט אז דו ברענגסט א פסח אינמיטן יאר לשם עולה איז ער כשר בזמנו שכשר לשמו אינו כשר לשם אחרים און ויחשך פסח בארבעה שלא לשמו לויט דיין קל וחומר וועט אויסקומען אז א פסח בזמנו איז א כשר שלא לשמו און דאס אוודאי איז נישט אמת, וכך אתה אומר? יא, דאס איז וואס דו ווילסט זאגן? אוודאי נישט, ס'מאכט נישט קיין sense. איז אויב דאס מאכט נישט קיין sense, מאכט דיין קל וחומר פונקט אזוי נישט קיין sense. וואס איז די ווארט? פארוואס מאכט די קל וחומר נישט קיין sense? וואס איז פשט אין דעם? זייער פשוט. ווייל מה לי הכשיר אחרים בשאר ימות השנה לשמו, דו ווייסט פארוואס אנדערע קרבנות, דו ווייסט פארוואס א עולה איז כשר לשם פסח לשמו? שכן הוא כשר לשם אחרים. נאכאמאל, ווייל ס'איז א two way street, דאס איז די יסוד, רבי אליעזר זאגט ס'איז אייביג א two way street. דו ווייסט פארוואס א גאנץ יאר איז דער פסח כשר לשם עולה? ווייל א עולה איז כשר לשם פסח. ס'גייט ביידע וועגן, א עולה איז כשר לשם פסח, ווייל א פסח איז כשר לשם עולה. יעצט, ווען א פסח איז נישט כשר לשם עולה, עט א עולה אויך נישט זיין כשר לשם פסח. זייער simple. so, אונז גיימיר establish ן איז צוויי זאכן וואס זענען וואס קיינער דינגט זיך נישט. קיינער דינגט זיך נישט אז ערב פסח איז א פסח לשם עולה פסול. ס'איז זיכער זיכער לכולם המודה. קיינער דינגט זיך נישט אז א גאנץ יאר א עולה לשם פסח איז כשר. יא? די צוויי זאכן איז יעדער איינער מודה. זאגט רבי אליעזר, היינו הך, ס'איז זייער simple. דו ווייסט פארוואס א גאנץ יאר איז א עולה לשם פסח פסול? ווייל ס'איז נישטא קיין פסח. אבער אין א צייט ווען א פסח לשם עולה איז פסול, וואס דאס איז נאר ערב פסח, איז דעמאלטס איז א עולה לשם פסח אויך פסול. beautiful. דאס איז דאס איז דאס איז וואס רבי אליעזר זאגט. זאגט אים רבי יהושע, אמר לו רבי יהושע, אם כן, הראת כח פסח ונתת כח בשלמים. רבי יהושע זאגט, listen, איך קען נישט אפפרעגן דיין תורה, אבער די סך הכל שטימט נישט. די סך הכל גייט זיין אז שלמים איז מער א חמור'דיגע קרבן ווען ס'קומט צו לשמה ווי א פסח. פארוואס? ווייל דעמאלטס גייט אויסקומען אז אונז ווייסט מיר אייביג אז א פסח איז זייער sensitive צו לשמה. אבער וואס דו זאגסט יעצט איז אז א שלמים איז מער sensitive צו לשמה. פארוואס? ווייל וואס גייט געשען איז אז ווייל ערב פסח ווען איינער ברענגט א שלמים, ווייל וואס גייט געשען איז אזוי, אז ערב פסח איינער ברענגט א שלמים לשם פסח, וואס די הלכה? אז ס'איז פסול. יא, ערב פסח איינער ברענגט א שלמים לשם פסח, איז פסול. שוין פשט איז אזוי, א פסח לשם שלמים איז okay, 364 days a year. So basically דו קענסט אייביג ברענגען א פסח לשם שלמים. וואס? ניין. ניין, חוץ פון ערב פסח. קענסט אייביג ברענגען א פסח לשם שלמים. און א שלמים לשם פסח קענסטו נישט ברענגען. ניין, ערב פסח קענסט ברענגען א שלמים לשם פסח. So דעמאלטס כאילו. פשט אזוי, א גאנץ יאר איז זמן שלמים, right? לאמיר דא פארשטיין, ווען איז זמן שלמים? לאמיך פרעגן א שאלה, ווען איז זמן שלמים? ווען איז זמן שלמים? זמן שלמים איז א גאנץ יאר, right? ס'איז אייביג זמן שלמים. יעצט איך פרעג דיך, ווען ס'איז זמן שלמים, קענסטו ברענגען א פסח לשם שלמים? יא? אין שלמים'ס territory, וואס דאס איז א גאנץ יאר, קענסטו ברענגען א פסח לשם שלמים? Okay. So דו קענסט ברענגען א פסח לשם שלמים, אין זמן שלמים, איין מינוט, אבער אין זמן פסח קענסטו נישט ברענגן א שלמים לשם פסח. איז ווער מער sensitive יעצט? א שלמים לשם שלמים קענסטו ברענגען ערב פסח. נישט נאר דו קענסט, ביסט מחיוב. וואס? ניין. כ'רעד א שלמים לשם ש. איך זאג אזוי. אין זמן שלמים, ווען די שלמים time dominate, קענסטו ברענגען א פסח לשם שלמים. אבער ווען די פסח dominate, קענסטו נישט ברענגן א שלמים לשם פסח. פשט איז אז שלמים איז מער sensitive ווי פסח. ווייל א שלמים קענסטו נישט ברענגען לשם פסח בזמן פסח. אבער בזמן שלמים קענסטו ברענגען א פסח לשם שלמים. כאילו. פאקט אז דו קענסט ברענגען פסח בזמן שלמים, איז נישט וועגן די שלמים, ס'איז וועגן די פסח. איך בין מסכים. איך בין אביסל uncomfortable מיט די גאנצע זאך, אבער okay. איז לאמיר זען. זאגט די גמרא, זאגט אים רבי שיענן, אם כן הורדת כח בין רז גבי שלמים, איז חזר רבי אליעזר ודנא דנחי. מצינו מוסר פסח בא שלמים. א מוסר פסח איז בא שלמים. דאס מיינט אז א האסט גענומען צוויי קרבנות, האסט מפריש געווען א פסח, איז פארלוירן געווארן, האסט געברענגט א צווייטן, האסט געטראפן די ערשטע נאך פסח, ער הייסט א מוסר שלמים. איז יעצט די הלכה איז, איז א מוסר פסח, וואס איז די הלכה מיט די מוסר פסח? בא שלמים. ואין מוסר שלמים בא פסח. אבער א מוסר שלמים קען נישט קומען אלס א קרבן פסח. נו, איז מה פסח שמוסר בא שלמים? שחטו בזמנו לשם שלמים, פסול. איז פסח, וואס יעדע פסח האט אין זיך א קליינע baby שלמים, יא? פארוואס? ווייל זעסט דאך אז אויב דער פסח ווערט א situation פון מוסר פסח, קומט ער אלס א שלמים. So יעדע פסח אין זיך האט אין זיך א micro, א micro שלמים. און אפילו אויך ווען דו ברענגסט אים בזמן פסח, ווען דו ברענגסט אים בזמן פסח לשם שלמים, ער איז נישט קיין גאנצער פרעמדער ווען ס'קומט צו שלמים, ווייל ער האט אביסל שלמים אין זיך, אבער מיט דעם אלעם איז עס פסול. שלמים שאין מוסרין בו פסח. א שלמים וואס האט נישט אין זיך א פסח, ווייל אין מוסרין בו פסח, אם שחטן לשם פסח בזמנו, אינו דין שיהיו פסולים. א שלמים איז סאך מער פרעמד צו א פסח ווי א פסח איז צו א שלמים. דאס וויל איך יעצט זאגן. פשט איז ווייל א פסח האט אין זיך אביסעלע שלמים. נאר וואס געשעט ווען דו נעמסט צוויי? וואס גייט, וואס איז די default setting? די default איז אז דו האסט מפריש געווען נאך א פסח ווערט ער automatically א שלמים. So קומט אויס אז ווען דו קוקסט אן די בהמה'לע ערב פסח אין בית המקדש, דער קרבן פסח, האט ער אין זיך א baby שלמים. יא? און ווען דו שעכסט אים יעצט לשם שלמים, וואס ער איז נישט אינגאנצן foreign צו וואס איז די הלכה? איז פסול. So פסח בזמנו שלא לשמה איז פסול. So יעצט אין די זעלבע צייט נעם די קליינע שלמים וואס שטייט לעבן אים. די שלמים האט אין זיך פסח? גארנישט. ער קען קיינמאל נישט קומען אלס פסח. פרעג איך אייך, ווען דו שעכסט אים לשם פסח זאל ער נישט זיין פסול? אויב די בהמה וואס שטייט לעבן אים וואס האט אין זיך א קליינע פסח, א קליינע שלמים, דו שעכסט אים לשם שלמים, וואס די הלכה איז איז פסול, איז קל וחומר די בהמה וואס האט נישט אין זיך נישט קיין טראפ פסח, און דו שעכסט אים לשם פסח, אוודאי זאל עס זיין פסול. אמר ליה רב שיע, ניין, ווער נישט נספור. פארוואס? כ'וועל דיך געבן precedent פאר די קאנצעפט. מצינו מוסר חטאת בא עולה. א מוסר חטאת, דאס מיינט, אויב איינער איז מפריש צוויי בהמות פאר פאר א חיוב חטאת וואס ער האט, קען מען ברענגען אלס א עולה. יעצט obviously נישט, ווייל א פסח איז א חטאת איז א נקבה און א עולה איז א זכר. so ס'מיינט געלט whatever, ס'מיינט אז די געלט וואס איז איבערגעבליבן whatever. Okay. איינער מפריש געווען געלט, יא אזוי זאגט רש"י, זייער גוט. איז א מותר חטאת איז בא עולה, אבער נישט פארקערט, א מותר עולה איז נישט בא חטאת. יעצט לאמיך דיך פרעגן א שאלה, פאר דו קוקסט אריין אין די גמרא, וואס שטייט דא? שטייט אז יעדע חטאת האט אין זיך א baby עולה, theoretically, יא? נישט די vice versa. וואס איז די הלכה? חטאת ששחט לשם עולה, וואס איז די הלכה? כל הזבחים שנמשחו שלא לשמה כשרים ולא ממש חובה, חוץ מן הפסח והחטאת. א חטאת שלא לשמה, א חטאת לשם עולה איז פסול אינגאנצן. וואס איז מיט א עולה לשם חטאת? איז כשר, לא ממש חובה, אבער כשר. Right? So דיין logic איז plain נישט אמת, meaning ס'איז א גוטע קשיא, ס'איז א גוטע, I appreciate די כשרון, אז סוף כל סוף ער האט אין זיך א baby פסח שלמים און ער האט נישט, אבער די סך הכל איז נישט אזוי, ווייל דו זעסט ביי עולה און חטאת אז יעדע חטאת האט אין זיך א baby עולה און מיט דעם אלעם א חטאת לשם עולה איז פסול אינגאנצן און א עולה לשם חטאת איז כשר, so ס'איז נישט אמת. זיי געבענטשט. אמר לרבי יהושע מצינו מוסר חטאת בא עולה, ואין מוסר עולה בא חטאת. נו. ומה חטאת שמוסר בא עולה, שחטו לשם עולה פסולה, עולה שאין מוסר בא חטאת, שחטו לשם עולה, שחטו לשם חטאת, אינו דין שתהא פסולה, אז עולה לשם חטאת זאל זיין פסול, און די הלכה איז אז עולה לשם חטאת איז כשרים ולא לבם שם חובה, אבער ס'איז כשרים. אמר לרבי אליעזר לא, ס'איז נישט אמת, איך דינג זיך מיט דיך. פארוואס? חטאת איז אנדערש. אם אמרת בחטאת שכאן כשרה לשמה כל השנה. א חטאת איז כשר לשמה כל השנה. ס'איז די לשמה פון א חטאת איז אסאך ברייטער. וועגן דעם איז איז ער וועט זיין איז איז וועגן דעם איז א עולה לשם חטאת, אפילו די עולה האט נישט אין זיך א baby חטאת, אבער א עולה לשם חטאת איז זיין כשר ווייל די חטאת האט סאך א גרעסערע window פון opportunity פון כשרות, פון לשמה. טאמער פסח שאינו כשר לשמו אלא בזמנו, הואיל והוא פסול לשמו, דין הוא שיפסול אחרים לשמו. זאגט רבי אליעזר אז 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 היות א פסח אליין איז נישט כשר איז רוב יאר, meaning ער האט סאך א קלענערע window פון לשמה, איז אויב אזוי איז זאלן אנדערע זאכן אויכעט זיין, זאל זיין שווערער, אזוי ווי ער אליין איז שווער זאל זיין לשמה, איז אזוי אויכעט, און ער גייט בדרך כלל זיין פסול ווען דו ברענגסט אים לשמה, איז אויב ער אליין איז פסול לשמה, איז מסתבר אז אנדערע זאכן לשמו זאלן אויך זיין פסול. פיין. דאס איז געווען, איך זאג דיר באמת, די גאנצע שקלא וטריא, כמעט יעדע שטיקל אין שקלא וטריא איז ביטער ווי אז meaning ווען מען, ס'איז שווער, if you break it down, באמת מלא שוועריקייטן, אבער פיין, אונז דארף מען, אונז דארף מען גיין ווייטער. די נעקסטע שיטה אין די משנה איז געווען, שמעון אחי עזריה. שמעון אחי עזריה האט געזאגט אז וואס? שמעון אחי עזריה האט געזאגט אז, אינטערעסאנטע פשרה, ער האט געזאגט אז דא א ladder, דו גייסט ארויף אין די לייטער איז כשר, דו גייסט אראפ איז עס פסול. ס'איז דא קדשים קלים קדשי קדשים, so אונז האמיר אונז האמיר א rule, זייער א א א אונז האמיר אין די משנה א rule, אלע זבחים שלא לשמה איז כשר, חוץ פון צוויי. וועלכע צוויי? פסח און חטאת. רבי אליעזר לייגט צו א דריטע, דאס איז א אשם. יוסף בן חוני האט מען געזען, זאגט אז די פסח און חטאת וואס מ'האט גערעדט פון, גייט איז א two way street, אזוי ווי א פסח און חטאת לשם עולה לאמיר זאגן איז פסול, איז א עולה לשם חטאת און פסח איז אויכעט פסול. פיין, דאס איז וואס מ'האט געזען ביז יעצט. גייען מיר צו די נעקסטע שיטה, די נעקסטע שיטה זאגט אזוי, כ'ווייס נישט פסח חטאת, איך ווייס איין זאך, גייסט ארויף אין די לייטער, כלומר, קדשים קלים משם קדשי קדשים, איז כשר, גייסט אראפ אין די לייטער, קדשי קדשים משם קדשים קלים, איז פסול. זייער א simple rule. איז שמעון אחי עזריה, רב אשי מתני משמיה דרבי יוחנן, ורב אחא בריה דרבא מתני משמיה דרבי ינאי, מאי טעמא דשמעון אחי עזריה, ווי זעהט ער עס די הלכה? דאמר קרא ולא יחללו את קדשי בני ישראל אשר ירימו לה', אז מען זאל נישט מחלל זיין אשר ירימו לה', וואס מען הייבט אויף פאר די אייבערשטער, במורם מהם אין מתחללים, וואס איז העכער פון דעם איז לא יתחללו, ווערט נישט דאס. יא אויב מען גייט ארויף העכער איז נישט מחולל, אבער בנמוך מהם מתחללים, אבער אויב מען גייט אראפ ווערט עס מחולל. פיין, איז אשר ירימו איז לא יחללו, ווען דו גייסט ארויף אין די לייטער, דהיינו א שלמים לשם קרבן עולה, דאס איז נישט קיין חילול, אבער אראפ, א א עולה לשם שלמים, דאס איז א גרויסע פראבלעם, דאס איז א חילול, דאס איז פסול. זאגט די גמרא והאי לא הכי דאתא, פאר מיבעי ליה לכדשמואל, דער פסוק איז איז נישט איז נישט קיין vacant פסוק. דאמר שמואל מנין לאוכל את הטבל שבמיתה, איז די הלכה איז איינער וואס עסט תרומה איז איז במיתה. און נישט נאר איינער וואס עסט תרומה איז במיתה, אפילו איינער וואס עסט טבל איז אויך במיתה, פארוואס? ווייל אין די טבל איז דא א baby תרומה, יא? פארוואס? ווייל מ'גייט דאך באלד נעמען דא תרומה, ס'דא א potential תרומה דא, איז די הלכה איז אז איינער וואס עסט טבל איז חייב מיתה, וויאזוי ווייסט מען? ווייל שטייט ירימו, ירימו איז א לשון עתיד, אז ולא יכלה אשר ירימו לה', וואס מ'גייט נעמען, איז שנאמר ולא יכלה אשר ירימו לה', בעתידין ליתרם הכתוב מדבר. זאגט די גמרא, ביסט גערעכט, איז אבער איך קען זען אין די פסוק צוויי זאכן, אם כן, אויב מען וואלט נאר געזאגט די הלכה פון אונזער משנה, וואלט געקענט שטיין לכתוב קרא אשר הרמו, אז ולא יכלה אשר הרמו מיינט וואס מען וועט ארויפנעמען, דאס וועט מיינען אז במורם מהם איז מען נישט מחלל, בנמוך מהם יא. פארוואס שטייט א לשון עתיד אשר ירימו שמע מינה אויך איז די הלכה פון טבל. פיין. יעצט, וואס זאגט שמעון אחי עזריה? אז ס'ווענדט זיך צו מ'גייט ארויף די לייטער אדער אראפ די לייטער. וויל די גמרא, פרעגט די גמרא אינטערעסאנטע שאלה. ארויף די לייטער אראפ די לייטער no problem. וואס איז וואס איז דעמאלטס? meaning, לאמיר זאגן איך האב איך בין ארויף דעם לייטער, איך האב גענומען א שלמים, איך האב אים געברענגט לשם חטאת. זאגסטו אז ס'איז כשר. יעצט, ס'איז כשר? דאס האסטו געזאגט, האסט געזאגט ס'איז כשר, so דאס ווייס איך. מיין שאלה איז אויך, איז עס עדיף בעל משם חובה אדער נישט? meaning דינגט ער זיך נאר אין דעם אז ער אז ער האט האלטן אז לכאורה העט ער אפילו האלטן אז א חטאת לשם עולה, שמעון אחי עזריה קען זיין האט האלטן אז א חטאת לשם עולה איז כשר, יא קען זיין, ווייל ווייל ער איז ארויף דעם לייטער. right? so, איך וויל וויסן אזוי, איז עס עולה לבעל משם חובה אדער נישט? זאגט די גמרא, בעי רבי זירא, כשרין ואין מרצין. איז פשט אזוי, ווען ער זאגט כשר, איז עולה לבעל משם חובה אדער נישט? איז כשרין ואין מרצין, וכי פליג בחדא פליג, ער דינגט זיך נאר אין איין זאך, ער דינגט זיך וועלכע איז כשר ולא לבעל משם חובה וועלכע נישט. או דילמא כשרין ומרצין ובתרתין פליגי, ער האט האלטן אז וואס איז כשר איז כשר all the way און וואס איז פסול איז פסול all the way. אין אנדערע ווערטער, לויט שמעון אחי עזריה וועט אויסקומען אז אז ער דינגט זיך נישט נאר אין וואס איז כשר און וואס איז נישט, ער וועט זיך דינגען וואס וועט זיין די הלכה ווען איך ברענג א שלמים לשם עולה. לויט די תנא קמא ווען איך ברענג א שלמים לשם עולה וואס איז די הלכה? א שלמים לשם עולה לויט תנא קמא איז כשר ולא עולה לבעל משם חובה. לויט שמעון אחי עזריה, שלמים לשם עולה איז כשר ועולה לבעל משם חובה. וואס איז מיט א עולה לשם שלמים? א עולה לשם שלמים לויט די תנא קמא איז כשר ולא לבעל משם חובה. לויט שמעון אחי עזריה, א עולה לשם שלמים איז פסול אינגאנצן. ווייל ס'איז אראפ. איז ער נישט, איז איז ער דינגט זיך all over the place. ער דינגט זיך נישט נאר אין וואס איז כשר און וואס איז נישט כשר. ער דינגט זיך אין וואס מיינט כשר. לויט אים ווען ס'איז כשר איז עס כשר all the way, און ווען ס'איז פסול איז פסול all the way. דאס איז די שאלה פון די גמרא. נו. אמר אביי ואיתימא רבי זריקא תא שמע. שמעון אחי עזריה ווען ער געבט דיך די list זאגט אזוי, הבכור והמעשר ששחטן לשם שלמים, וואס דאס איז ארויף די לייטער, ווייל א שלמים האט שתיים שהן ארבע און א בכור און א מעשר איז א מתנה אחת, איז די הלכה איז אז ס'איז כשרים. שלמים ששחטן לשם בכור לשם מעשר, פסולים. וואס אראפ די לייטער. אי סלקא דעתך כשרין ומרצין, אויב וועסטו זאגן אז כשר מיינט כשר און מרצה. בכור ברציעה, א בכור איז עפעס עפעס מרצה, ס'איז עולה בעם שם חוב, נישטא קיין חוב נישטא קיין גארנישט. א בכור'ס קדושה איז מיניה וביה. ער איז געבוירן מיט א קדושה, איז א קדוש מרחם, אונז זאגן מיר אייביג, די איינציגסטע קדוש מרחם איז א בהמה. איז איז א קדוש מרחם, right? אז ער איז געבוירן, ער איז געבוירן קדוש. זיין קדושה איז inherent צו זיין nature. ס'איז נישטא קיין חובה דארט. איז ווען איז וואס איז על כרחך ווען ער זאגט כשרים מיינט ער נישט כשרים ומרצים. ווייל ער רעדט פון א בכור, א בכור איז נישט דא וואס מרצה צו זיין, א בכור איז אליין קדוש. נו, איז אויב אזוי, אי סלקא דעתך כשרים ומרצין בכור ברצועה, אלא כשרים ואין מרצין, עס מיינט כשרים, עס האט גארנישט צו טון מיט מרצין, מדסיפא כשרים ואין מרצין, רישא נמי כשרים ואין מרצין, איז ווען מען רעדט ווען ביי די ביי די ערשטע פאל ווען מען רעדט כשרים, איז דעמאלטס אויך כשרים ואין מרצין, זאגט די גמרא ניין, ווער זאגט דיך מידי הא כדאיתא והא כדאיתא, פארוואס? זאגט די גמרא אויב אויב איז טאקע הא כדאיתא והא כדאיתא, איז מאי קא משמע לן? און וואס קומסטו מיך דא זאגן? פארוואס דארפסטו מיך אויסרעדן די גאנצע list? אז בכור איז אזוי, שלמים איז אזוי. האסט מיך געגעבן די קאנצעפט, איך קען אליין, יא, פון דא און ווייטער, פארוואס דארפסטו מיך אויסרעדן די גאנצע זאך? עסטו מיך זאגן גבוה ונמוך קא משמע לן? תנינא, האסט מיך געזאגט אז קדשי קדשים ושחר שם קדשים קלים. און איך, יא, און איך ווייס, איך וועל שוין נעמען פון דארט צו צו נעמען די לייטער ארויף און אראפ, און ווען נישט? זאגט גמרא ניין, מהו דתימא כאטש קדשים וקדשים קלים הוא דאיכא גבוה ונמוך, אבל קלים וקלים לא. קען זיין אז גבוה ונמוך איז נאר די צוויי categories, אבער אין די category פון קדשים קלים אליין איז אפשר דארט איז נישט דא קיין גבוה ונמוך, קא משמע לן אז אין דארט איז אויך דא, למשל א בכור און א מעשר versus שלמים וואס זיי ביידע זענען קדשים קלים, אבער ער האט א מתן דמים אזוי און ער האט א מתן דמים אזוי, איז ניין איז דא דא א חידוש איז דא דא א אנדערע חידוש, איך בין נישט מחיוב צו זאגן דיין חידוש פון מיט הא כשרין ואין מרצין איז הא כשרין ואין מרצין, איך בין נישט מחיוב צו גיין אזוי, איך קען אליין, איך האב דא א אנדערע חידוש אויך. אבער ס'איז נישט even. קלים וקלים איז נישט even אויב דאס האט אזא מתן דמים און דאס האט אזא מתן דמים. זאגט די גמרא, אבער אפילו דו ווילסט מיך זאגן די חידוש צווישן קלים און קלים אליין, בין איך אויך גוט covered. כ'האב א אנדערע משנה וואס זאגט מיר דאס, הא נמי תנינא. ס'דא א אנדערע משנה שפעטער וואס זאגט אז שלמים קודמין את הבכור, א שלמים קומט פאר א בכור, פארוואס? מפני שאין טעונין מתן הרבה, וסמוכין און נסכים בתנופת חזה ושוק. איז דאס א אנדערע משנה וואס זאגט קלאר אז א שלמים איז מער אין די לייטער איז מער קדוש אין א בכור ומעשר, איז אויב די משנה וויל מיר דא סך הכל קומען זאגן אין די לייטער ווער איז העכער, איך האב א אנדערע משנה שפעטער אין זבחים וואס זאגט דאס, און ממילא וואס דארפסטו וואס דארפסטו מיר דאס זאגן, על כרחך איז עס איבעריג, און אויב איז איבעריג קומט ער מיך עס זאגן אז וואס? אז בכור דווקא איז כשרין ואין מרצין, מיט דא כשרין ואין מרצין דא כשרין ואין מרצין, און ממילא איז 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 פאליג נאר בחדא. זאגט מיר ניין, הא עיקרא היא אגרא נאסמע, ניין דאס איז די, די משנה רעדט פון לשמה, דאס איז די עיקר סוגיא דא, מען דארף עס דא אויסרעדן, ס'איז נישט איבריג, דארט, דארט שטייט עס שוין פאר whatever סיבה, אבער דא, דא איז עס נישט איבריג, מען דארף עס זאגן, און די חידוש איז צו זאגן אז קלים קלים גופיה איז דא דא דרגות, און ממילא ס'קען זיין זאגט די גמרא אז לויט שמעון אחי עזריה איז פליג בתרתי, און און יא, זאגט די הייליגע משנה. ניין ניין משנה אזוי. אונז האבן געזען אין פריערדיגע משנה. כל הזבחים וואס זענען געשאכטן געווארן שלא לשמה, וואס די הלכה? מ'דארף דאס אריין קנאקן אין קאפ. כשר ו לא לבעל שם חובה. חוץ פסח חצר. רבי אליעזר אומר אף הוא אשם. That's it. ניין, פיין. דאס האסטו נישט געדארפט געדענקען, אבער ס'איז גוט. פיין. So די פסח וואס מ'גייט יעצט רעדן פון, איז א פסח וואס יעדער איינער ווייסט, א פסח בזמנו, יא, דאס איז זייער וויכטיג צו וויסן. ווען אונז רעדן אז א פסח שלא לשמה איז א פראבלעם, איז נאר א פסח, איז נאר א פסח בזמנו, נאר ערב פסח. ווען דו ברענגסט לג בעומר א פסח שלא לשמה, אדרבה ואדרבה, מורא'דיג, איז א שלמים, איז געוואלדיג. יא? קומט נישט אן אזוי. זייער גוט. ס'איז די הייליגע משנה פסח, ששחטו שחרית ארבעה עשר. ווען איז די זמן קרבן פסח? ערב פסח. By the way, pet peeve, ערב פסח. אין די תורה איז עס נישט ערב פסח, אין די תורה איז עס פסח. סתם, אין די תורה איז דא א יום טוב וואס הייסט פסח. די יום טוב פסח אין די תורה אין חומש איז י ד ניסן. דאס איז פסח. פון ט ו ניסן ביז כ א ניסן הייסט חג המצות. פסח איז י ד, דעמאלטס ברענגט די קרבן פסח. פיין. Next. גיימיר צוריק. יעצט ערב פסח, ערב פסח, גראדע אין די תורה הייסט אויך ערב פסח. יא, די תורה זאגט אז י ד בערב, פיין. ניין ניין ניין, איז ערב פסח, י ד ניסן, ווען? ווען איז די זמן פסח? בין הערביים שטייט אין די פסוק, בין הערביים דעמאלטס איז די זמן פסח, beautiful, בין הערביים ווען איז בין הערביים? נאכמיטאג, ערב פסח נאכמיטאג איז די זמן פסח, beautiful, הפסח ששחטו שחרית בארבעה עשר שלא לשמה, וואס איז אויב מען האט געברענגט א קרבן פסח שלא לשמה בשחרית, 11 אזייגער צופרי, וואס איז די הלכה? רבי יהושע מכשיר, רבי יהושע זאגט ס'איז א כשר'ע שלמים, פארוואס? כאילו נישט בשלושה עשר, יעצט איז נישט זמן פסח, ס'איז כאילו האט עס געשאכטן י ג, ס'איז א כשר'ע שלמים. בן בתירא פוסל, ער זאגט כאילו נשחט בין הערביים. Okay, זייער גוט. אמר שמעון בן עזאי, נאך א הלכה, מקובל אני מפי שבעים ושניים זקנים, ביום שישיבת רבי אלעזר בישיבה, רבי אלעזר בן עזריה, רבי אלעזר בן עזריה איז געווארן, יעדער איינער קען די מעשה, איז געווארן נשיא דארט פאר א קורצע תקופה, ווען ער איז געווארן יענע טאג. בו ביום, אין משניות הייסט יענע טאג בו ביום, יעדע הלכה וואס שטייט בו ביום איז יענע טאג איז ביום ההוא נשנית, אסאך מאל אין עדיות בפרט איז דא בו ביום, גאנץ מסכת עדיות איז איבערגעגעבן געווארן יענע טאג, anyway, בו ביום זאגט בן עזאי אז ער האט מקבל געווען יענע טאג פון די סנהדרין אז וואס? שכל הזבחים הנאכלים שנזבחו שלא לשמן כשרין אלא שלא לבעלים שם חובה חוץ מן הפסח ומן החטאת. אז אלע, נישט כל הזבחים שנזבחו שלא לשמן, כל הזבחים הנאכלים, אז אלע קרבנות וואס מען עסט וואס מען שעכט שלא לשמה איז כשר ולבעלים שם חובה. וואס איז מיט א קרבן וואס מען עסט נישט? וועלכע קרבן עסט מען נישט? א עולה. א עולה וועט נישט זיין כשר שלא לשמה. זאגט די משנה, ולא הוסיף בן עזאי אלא העולה, אז ער האט צוגעלייגט צו די ליסטע שלא לשמה נאר איין זאך, נאר א עולה, למעשה לא הודו לו חכמים. די גאנצע מסורה וואס ער האט איבערגעגעבן האט מען נישט מקבל געווען, ולא הודו לו חכמים איז evident פון די ערשטע משנה. יא, די ערשטע משנה אין זבחים דינגט זיך מיט בן עזאי'ס מסורה, ווייל די ערשטע משנה הייבט זיך אן, כל הזבחים, נישט הנאכלים, כל הזבחים, אלע זבחים, שנזבחו שלא לשמה כשרים ולא לשם חובה. פיין, על כל פנים, גייען מיר צוריק צו די סוגיא פון קרבן פסח, גיימיר לערנען אפאר מינוט ביז מ'גייט מיך אפשטעלן. אמר ר' אלעזר, אמר רבי אושעיא, מכשיר רבי מסייע בפסח ששחטו שחרית בארבעה לשמו, דכולי יומא זימנא. זאגט רבי אושעיא אז וואס שטייט דא? בן בתירא זאגט אז אויב 11 אזייגער צופרי ערב פסח האסטו געברענגט א פסח שלא לשמו איז די הלכה אז ס'איז פסול. פארוואס? לכאורה ווייל ער האלט אז יעצט איז זמן פסח. יא, קענסט עס לאזן, ס'גוט. הערסט? וואס שטייט דא? אויב בן בתירא זאגט אז 11 אזייגער צופרי איז די קרבן וואס איז אזוי, י ג ווען איך ברענג א פסח שלא לשמו י ג איז א כשר'ע שלמים, ווען דו ברענגסט י ד 11 אזייגער צופרי איז עס פסול, על כרחך אז ווען איך ברענג אים לשמו וואס איז די הלכה? וואס איז די הלכה? איז ער א כשר'ע פסח. קומט אויס אז בן בתירא האט extended די time frame פון א קרבן פסח נישט נאר בין הערביים, גאנץ י ד, אזוי מוז מען זאגן, איז one plus one. דאס גייט זיין א גרויסע פראבלעם, ווייל אין חומש שטייט נישט אזוי. אין חומש שטייט אז די זמן איז בין הערביים. סאו אונז דארף מיר יעצט נעמען א חומש און מ'גייט עס אויסארבעטן מיט מיט ר' אושעיא. דאס איז אונזער דזשאב. איז אמר רבי אלעזר אמר רבי אושעיא, מכשיר רבי בן בתירא בפסח שחטו שחרית בארבעה עשר לשמו, דכולי יומא זימנא, האלט א גאנצן טאג איז די זמן פסח. ומאי כאילו אבער, אין די משנה שטייט אז ס'איז כאילו אז ס'איז בין הערביים, ס'איז נישט אז ס'איז גוט, ס'איז נאר כאילו. זאגט די גמרא איידי דאמר רבי יהושע כאילו, רבי יהושע האט געזאגט אז ס'איז כאילו י ג, זאגט ער שוין אויך כאילו ס'איז נאכמיטאג. איז אמר אי נמי כאילו. זאגט די גמרא אי הכי, אדמיפלגי בשלא לשמו, אונז האבן דא א מחלוקת, וואס איז אויב מען ברענגט א פסח שלא לשמו 11 אזייגער צופרי? איך האב סאך א גרעסערע שאלה, וואס איז אויב דו ברענגסט א פסח לשמו 11 אזייגער צופרי? דאס איז סאך א serious שאלה, איז דאס א כשר'ע פסח אדער נישט קיין כשר'ע פסח? ס'איז סאך א וויכטיגערע שאלה, ווען איז די זמן קרבן פסח? וואס איז געשען אז טאמער שעכט ער עס פרי און ער האט אינזין אויף שפעטער? וואס הייסט האט אינזין אויף שפעטער? איך ווייס נישט מיינט האט אינזין אויף שפעטער. וואס מיינט האט אינזין אויף שפעטער? ניין ניין ניין, איך קען אינזין האבן לשמו לשמה. איך קען נישט אינזין, איך קען נישט אינזין האבן יעצט 11 אזייגער ביינאכט. וואס הייסט אויף שפעטער? דו האסט אינזין לשמה, דאס האב איך פארשטאנען, וואס מיינט אויף שפעטער? דאס איז exactly די שאלה. דאס איז די שאלה דא. וואס איז אויב דו האסט אינזין לשמה? דאס פרעגט די גמרא. אויב דא טוט זיך, אויב בעצם אין אונטער די די layer אונטער דעם, פון בן עזאי'ס מחלוקת, נישט בן עזאי, פון בן בתירא'ס מחלוקת מיט די מיט ר' מיט ר' יהושע, איז ווען באמת איז זמן פסח, איז רעד אזוי, זאג אזוי. דאס איז זייער א וויכטיגע שאלה. זאגט די גמרא, ניין, אי אי איפליגא בלשמו, ווען אונז וואלט מיר געזאגט די שאלה בלשמו הוה אמינא, אבל בשלא לשמו, מודה ר' יהושע לבן בתירא. אויב די מחלוקת וואלט נאר געווען לשמו, וואלט איך געזאגט אז דווקא לשמו איז זאגט איז זאגט בן בתירא אז ס'איז כשר רב שיע זאגט אז ס'איז פסול, אבער שלא לשמו וועט רב שיע מודה זיין אז ס'איז אז אז ס'איז אז ס'איז א פראבלעם, ווייל הואיל ומקצתו ראוי, פשט איז אזוי, רב שיע וואלט געזאגט איך האלט אז א פסח איז טאקע נאר כשר נאכמיטאג, אבער מיט דעם אלעם פסול וועט עס אויכעט זיין שלא לשמו, פארוואס? ווייל סוף כל סוף היינט איז י ד, היינט איז י ד, היינט און ממילא גערעכט, ס'איז טאקע נישט קיין זמן פסח, אבער פסול וועט עס זיין. מוז מען רעדן שלא לשמו דיך צו זאגן אז רבי יהודה האלט אז ס'איז כשר ויושר. וואס? אז אויב דו ברענגסט עס שלא לשמו. ניין, ער זאגט ניין. רבי יהושע האלט אז דווקא אז שלא לשמה איז אז לשמה איז עס פסול ווייל ס'איז נישט ביים פסח. אבער שלא לשמה האט ער נישט אה ניין איז again אונז גיימער דא די משנה זאגט אז אנשטאט צו רעדן שלא לשמה רעד לשמה און די זעלבע מחלוקת דא לשמה זאגט די גמרא ניין לאמיר זאגן אונז האבן יעצט א משנה וואס רעדט נאר לשמה דא שטייט אזוי י ג י ד צופרי האט איינער געברענגט א קרבן פסח וואס איז די הלכה? רב שיע פוסל ו רב שיע נישט פארקערט רב שיע פוסל בן בתירא מכשיר. זאגט די גמרא, אויב דאס וואלט געווען די משנה, וואלטן אונז געזאגט, וואס וועט רב שיע האלטן אויב ער ברענגט עס שלא לשמה? זאגט די גמרא, איך וואלט געזאגט אז רב שיע וועט האלטן ס'איז פסול. פארוואס? ווייל גערעכט אז סוף כל סוף ס'איז נישט י ג, היינט איז י ד. און היינט איז די טאג פון קרבן פסח, און ממילא ס'איז גענוג ערב פסח אז פסול וועט עס זיין. לויט רב שיע וועט עס זיין פסול across the board. זאגט די גמרא, זאג מיר אי אפלוג בלשמוע הוה אמינא, אבל בשלא לשמוע מדרבי יהושע בן בתירא, פארוואס הואיל ומקצתו ראוי, קא משמע לן אז אז קא משמע לן אז וואס? אז וועגן דעם שטייט די משנה אויף די וועג, דיך צו זאגן אז רבי יהושע איז מכשיר כאילו ס'וואלט געווען י ג. זאג מיר איך פארשטיי נישט, והכתיב בין הערביים שטייט דאך אבער ווי קען למעשה ווי קענסטו מיך זאגן אז ס'איז כשר? ווי קען בן בתירא זאגן אז צופרי ס'איז נישט בין הערביים? אמר עולא בריה דרב אילעא בין שני ערבים, צווישן די צוויי נעכט, צווישן די נאכט, בין הערביים מיינט נישט יעצט נאכמיטאג, ס'מיינט צווישן די נאכט פון י ד און די נאכט פון ט ו. זאגט די גמרא, אויב אזוי די קרבן תמיד דכתיב ביה בין הערביים, הכא נמי דכולי יומא כשר, די תמיד שבין הערביים איז כשר צופרי, לא יעלה על הדעת. ווי קען דאס זיין אפילו? זאגט די גמרא, ניין, התם מדכתיב את הכבש אחד תעשה בבוקר, ס'שטייט קלאר אז די ערשטע דארף זיין דווקא בבוקר, מכלל דבין הערביים, בין הערביים ממש, און די צווייטע וואס איז בין הערביים איז טאקע בין הערביים. גמרא, ניין, פארוואס? אימא חד בבוקר, טאקע די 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 צופרי, די תמיד של שחר דארף טאקע זיין צופרי, אבער אידך, די תמיד של בין הערביים איז דעמאלטס כולי יומא. יא אז אז די תמיד של איז טאקע דאס וואס שטייט בבוקר איז בבוקר, אבער די אנדערע וואס שטייט ואת הכבש אחד תעשה בין הערביים, די אנדערע וואס מען מאכט בין הערביים איז בין הערבים, קען מען טאקע מאכן 11 אזייגער צופרי, קענסט מאכן ביינאכט, קענסט מאכן ווען דו ווילסט, נישט ביינאכט, קענסט מאכן any any צייט אין די טאג. גמרא ניין, פארוואס? ווייל שטייט אחד בבוקר ולא שניים בבוקר. פיין, נאר אחד, הכבש אחד תעשה בבוקר. זאגט גמרא נרות די מנורה דכתיב בין הערביים. הכא נמי דכולי יומא כשר, מען קען צינדן די מנורה 11 אזייגער צופרי? זיכער נישט, ס'איז בין הערביים, בין הערביים מיינט ביינאכט. איז זאגט די גמרא, כאילו ס'מיינט שפעט נאכמיטאג. זאגט די גמרא ניין, שאני התם דכתיב מערב עד בוקר, ס'שטייט מערב עד בוקר, אז די מנורה דארף ברענען פון ביינאכט ביז צופרי, ותניא מערב עד בוקר, תן לה מדתה, שטייט דולקת והולכת מערב עד בוקר, אז מ'דארף געבן אויל עס זאל ברענען פון ביינאכט ביז צופרי, זעסט אז די תורה איז מקפיד אז זאל ברענען פון ביינאכט נישט צופרי, נישט פון צופרי ביז צופרי. און אדער דבר אחר, ס'איז דא אנדערע ברייתא ווי דו זעסט אז דארף דווקא זיין ביינאכט צופרי, אז אין לך עבודה כשרה מערב עד בוקר אלא זו בלבד. די איינציגסטע עבודה וואס איז כשר ביינאכט, כאילו פון ביינאכט ביז צופרי, איז נאר די מנורה, נאר די מנורה ברענט פון ביינאכט ביז צופרי, that's it. קא משמע לן אז די עבודה פון די מנורה איז דווקא פון ביינאכט ביז צופרי, און ממילא ווען ס'שטייט בין הערביים ווייס איך די תורה מקפיד אז בין הערביים מיינט דארט נאכמיטאג און נישט א גאנצן טאג. קטורת דכתיב בה בין הערביים הכא נמי דכולי יומא כשר, נו, קטורת שטייט אויך בין הערביים, און ווי אונז שמועסן מיר יעצט לויט בן בתירא וואס מיינט די ווארט בין הערביים בין הערבים, צווישן די צוויי נעכט, אין אנדערע ווערטער א גאנצן טאג. זאגט די גמרא שאני קטורת דאיתקש לנרות, אז אין קטורת איז דא א היקש צו נרות, אזוי ווי נרות האט מען געזען די תורה מגלה מערב עד בוקר אז דארף דווקא זיין ביינאכט, איז אזוי אויך די קטורת. זאגט די גמרא התם נמי כתיב שם תזבח את הפסח, ביי קרבן פסח שטייט אויך בערב. נו, וואס טוסטו מיט דעם? זאגט די גמרא ניין, האי לאיחור דבר הוא דאתא, אז דארט קומט עס זאגן אז מען דארף ברענגען די קרבן פסח נאכדעם וואס מען ברענגט די תמיד של בין הערביים. פיין, לאיחור דבר. אז וואס דתניא, איחור דבר שנאמר בו בערב ובין הערביים, לדבר שלא נאמר בו אלא בין הערביים בלבד. עפעס וואס שטייט צוויי מאל בין הערביים שטייט איינמאל בין הערביים נאכדעם שטייט נאכאמאל בערב, דארף שטיין צוויי לשונות פון בערב, דיך צו זאגן אז דאס קומט נאך די תמיד של בין הערביים. זאג מיר מי איכא מידי דלא שחט ליה מצפרא זאג מיר דאס מאכט נישט קיין טראפ sense ווייל דו זאגסט אזוי אויב דו שעכטסט אים 11 אזייגער צופרי איז עס כשר איז אזוי מי איכא מידי דלא שחט ליה מצפרא 11 אזייגער אמרת זימנא היא beautiful אבער וכי מטא בין הערביים אבער ווען ס'קומט די בין הערביים די actual בין הערביים, דעמאלטס זאגסטו ניין ניין ניין, איך בין יעצט נישט זמנו, דו דארפסט ערשט ברענגען די תמיד של בין הערביים און נאכדעם וועסטו ברענגען, דאס מאכט נישט קיין sense, ווי ס'שטייט אין די תורה בין הערביים זאגסטו דו טארסט נישט ברענגען ווילאנג דו ברענגסט עפעס אנדערש, אבער ווען 11 אזייגער צופרי דאס איז no problem, דאס מאכט נישט קיין sense. זאגט די גמרא וכי מטא בין הערביים אמרת איחור דבר, זאגט גמרא אין, דאמר רבי יוחנן הלכה מתפלל של מנחה, די הלכה איז אז ווען איינער האט געדאווענט. ס'איז געקומען זמן מנחה און נאכנישט געדאווענט מוסף, דארף ער ערשט דאווענען מנחה און נאכדעם מוסף. כ'פארשטיי נישט. פריער זאגסטו ער דארף דאווענען מוסף, כאילו נארמאל דארף מען ערשט דאווענען מוסף און און נאכדעם מנחה, אבער ווען ס'קומט זמן מנחה דארפסטו ערשט דאווענען מנחה און נאכדעם מוסף. זעסט אז דא דער קאנצעפט אז אויב דו טוסט עס פריער ביסטו okay, אבער איינמאל ס'רוקט זיך אריין די אנדערע צייט דעמאלטס דארפסטו געבן כבוד פאר וועלכע מזבח שם זאגן. זאגט די גמרא, איין מינוט איך קען ליינען איך וויל נאר זען אויב מ'קען זיך דא אפשטעלן גיב מיך א second. יעצט האלט איך שוין אין די היינטיגע דף at least. Okay, לאמיר זיך דא אפשטעלן. So, דא האבן מיר מסביר געווען לויט רבי אושעיא. די גמרא גייט זיך יעצט נעמען צו רבי אושעיא. So, אונז גייען, דאס איז די, דאס איז רבי אושעיא'ס מהלך, און בן בתירא, און ער האלט אז בן בתירא האלט אז ס'איז כשר א קרבן פסח, אלא וואס זאגט צופרי ערב פסח, ווען ס'איז נישט בין הערבים בכלל, און מ'האט א גאנצע נייע טייטש אויף וואס בין הערבים מיינט. בין הערבים מיינט נישט נאכמיטאג, ס'מיינט צווישן די צוויי נעכט. פיין. בשלום. ניין, נישט די צוויי נעכט.